Chavales, Veo. ¿Qué es eso? aquí con Carly, ¿verí? Oh, mira eso. Qué guay. O saluda a Carly, Claro, ¿verí? pues, esto. O Carly, ¿verí? Saluda. Ya, Aquí con la... ¿Cuál es? Abraham. Abraham, ¿cuál Está es? Abraham, ¿cuál es? Solo desactivo, le deja el visa. Abraham, ¿cuál es? ¿qué más? Uy, no O sea, saluda. desactívalo y Oye, ya. pero estás alumbrándose la cara. Sí, la de loco. Esto es para el gameplay, yo. Lo pone Doña Lourdes. Suelta pone con polvo. Le pone Doña Lourdes. Eso obvio que no tiene cola de litro. Oye, tu culo es guapo. Oye, oye. No hueva. Oye. El Kevin se queda a vivir en el baño. La fogata, oh. Ahora vas a ver a puro insecticida. Sí, y esto es solo... Ahorita nomás. Esto es solo el video. Cuando termine el video nos vamos, entramos, fritamos y nos vamos aquí y decimos que lo decimos en la fogata. El visaje, ve. No parece que está frito igual, ¿no? ¡Oye, Kevin! ¡Lo ahí, ¿Viste cómo se movió esa nota? ¡Oye, oye! ¡Ves, hijo de puta, oye! Uy, ese papel bolo, es que... Vamos a grabarlo, oye. Oye, lo hubiéramos grabado de nada. Vamos, Carly, vamos. No, Ya, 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 man, ya está limpiando, capaz. Aquí, que se aparezca una tunda atrás de Carlos. Oye, me está... Perdón. Oye, lo hubiésemos ido a grabar, ¿no? Ay. No, no se me ocurrió. Creo que aquí deberíamos meter un chuzo y nomás hacer así, ¿sí o qué? Ya, oye. A ver, inténtalo. Pero Vas a ver mierda. No vas a ver a... Hay que sacrificar. Vas a ver a palo, oye. O algo está mojado ahí. Esa hoja. Pues no. Hay que grabar todo para el gameplay. Ponme la del visaje que yo soy el que me lo va a comer. Sí, ahora en repartir. A ver, a ver. A ver, intento uno. Hay que dejarlo ahí, pues. Échale, échale. No, ve. Si ni se prenden esos palos, ve. De puta madre. Un huequísimo, ve. Mucho O serrano, ¿sí o qué? pene. Lo que suena. Sí, yo qué sé. Sí, ¿no? Serrano, ve. Vamos a ver uno. Sí, es rana. Vamos a ver. Y le Vamos a ver, echamos, le echamos tiene- esto, le echamos esto. Eso nos mata. Está Uy, todo podemos decirle ancas de rana. Minecraft, Ancas de rana, joder.